Nunquibus ille modi somnus per membra quietem inriget, atque animi cura si pector solvat. Suavicis potius quam multis versibus idam, parvus ut est cucni melior canor, ille grum quam clamor in aeteris dispersus nubibus austri. Tu mi date nuis auris animumque sagacem, ni fieri negitis quae dicam posse, retroquo vera repulsanti discida spector dicta. Tutem et in culpa cum sis, neque carna repossis. Principio somnus fit ub istis tracta per artu suis animae. Partimque forasi tarec essit, et partem contrusa magis concessit in altum. Dissolvuntur enim tum demum membra fluuntque, nam tubium non est animai quin operasit sensus sic in nubis, quem cum sopor impedit esset tum nubis animam perturbata esse putandumst, iectamque foras, nun omnem namque aceret aeterno corpus perfusum frigor eliti. Quae pub in nulla latens animae pars remaneret in membris, cinerut multa latet obrutus ignis, unde reconflari sensus per membra repente possit, ut ex igni caeco consurgere flamma. Sed quibus haec rebus novitas confiat, et unde perturbari anim et corpus languisquere possit expediam? Tu fac niventis verba profundam. Principio externa corpus te parte nec essumst, aeris quoniam vicinum tangitur auris, tundi erat quius cribro pulsare rictu, propteri aque feriris omnis, aut corius sunt, aut etiam concis, aut callo, aut cortice tictae. Interior etiam partem spirantibus aer verberat hic idem, cum ducitur atque reflatur. Quar utrimque secus cum corpus vapulet, et cum perveniant plagae per parva foramina nubis corporis, at primas partis elementa prima, fit quasi paulatim nubis per membra ruina. Conturbantur enim positurae principiorum corporis atque animi, fit uti pars ind animai iliciatur et intrursum pars aptit acitat. Pars etiam distracta per artus nunquiat esse conjuncta in
inter se, neque motu, mutua fungi. Inter enim saepit coeptus natura uiasque. Ergo sensus habet mutatis multibus alti. Et quoniam non est quasi quod suffulciat artus, debile fit corpus languiscuntque omnia membra, brachia palpebraeque cadunt poplitesque cubanti, septamen summittuntur virisque resolvunt. Deindecibum sequitur somnus, quia quae facitar haec eadem cibus, in venas tum diditur omnis efficit. Et multos operille gravissimus extat, quem satur aut lassus capias. Quia plurima tum si corpora conturbant magno contusa labor. Fit ratione adem conjectus part animai altior, atque foras iectus largor ius, et divisior inter se ac distractior intus. Et quoquisque feri studio divinctus atairet, aut quibus in ribus multum sumus ante morati, atque nea ratione fuit contenta magis mens, in somnis ad empliverumque vidimur obir. Causidici causas ageret compunere ligis, induperatoris pugnarac proilia opir. Nautae contractum cum venti stigere bellum, nos agor hoc aut et naturam quaere rerum semper et in ventam patris exponere cartis. Citera sic studiat quartis plierumque videntur in somnis animos hominum frustrat tenir. Et qui cumquodis multos ex ordine ludis assiduas dederunt operas, plierumque vidimus cum iam distiterunt ea sensibus usurpare, reliquas tamen esse uias in mente patentes, qua possint eadem rerum simulacra venir. Per multo sit aquilla disi ad obversantur antoculos, et iam vigilantis ut videantur cernere saltantis, et mollia membra moentis, et citarae liquidum carmen cordasque loquantis, auribus acciper, et concessum cernere undem, scinae quos immo varios splendir decoris. Usquad eo magni refert studiat quod voluntas, et quebus in ribus consuerint es operati, nun hominis solum, sed vero animalia cuncta.
Quippui diibis equus fortis, cum membra jacivunt in somni sudare tam inspirare quae semper, et quasi di palma summas contendere viris, aut quasi carcerbus patefactis ider vocis. Ui nantumque canis in mollis aepequit, jactant crura tamen subit, o vocisque repente mittunt, et cribro reducunt naribus auras. Utque stygia si teneant in venta ferarum, expergi facti quod secuntur in ania saep cervorum simulacra, fugae quasi didita cernant. Donec discussis rediant erroribus atsi. At pons vita domica tulurum blanda propago discuteret corpus de terra corri per instant, pro inde quas ignotas facis at quora tuantur. Et quoque comagis sunt aspera si miniorum, tam magis in somnis eadem sae vire necessumst. At variae fugiunt volcris pinisque repente sollicitant iuam nocturno tempor lucos. Accipit res somno in linis, si proelia pugnas idr sunt persectantes, vis aequo volantes. Por hominum mentes, magnis quae motibus idunt magna, it idem saep in somnis faciuntque geruntque, reges expugnant capiunt. Proelia miscent, tollunt clamorem quasi si jugulentur ibidem. Multi di pugnant gemitusque doloribus idunt, et quasi panterae morsus ae vivo leonis mandantur. Magnis clamoribus omnia complent. Multi de magnis per somnum rebus locuntur, indicioque sui facti per saepe fuir. Multi mort opiunt, multi de montibus altis ut quasi praecipitent a terram corpor tutu, exteruntur et ex somno quasi mentibus capti, vix atsi rediunt per moti corporis aestu. Flumenitem sitiens aut fontem propter amoenum accidet, et totum prope faucibus occupat amnem. Puri saep lacum propter siac dulia curta somno divincti credunt, si extollere vestem. Totius humorem saccatum corporis fundunt, cum Babylonica magnifico splendore rigantur. Tumque vos aetatis freta primitus insinuatur semen, ob ipsa dies membris matura creavit,
con buoni un simulacra forisi corpore cuoco. Nun ti aprai clari voltus pulcrique coloris, quiciet in ritans locaturgida simine multo, ut quasi transacti saep omnibus ribus profundant fluminis ingentis fluctus, vestemque cruentent.